K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq li Jesus kox'okaq Jerikó, kixtikib' nume'k sa' li tenamit. Aran wank jun winq b'ihom, aj Zakeo xk'ab'a', xb'eenileb' laj titz'ol toj. Taaraj raj rilb'al ani li Jesus, ab'an ink'a' naruhank xb'aan naq kach'in roq ut naab'aleb' li tenamit. Jo'kan naq koho chi uub'ej sa' aanil ut kitaqe'k sa' jun toon li che' sikomoor xk'ab'a', re rilb'al li Jesus xb'aan naq aran toxnume'q. Naq kiwulak li Jesus sa' li na'ajej a'an, kixtaqsi li rilob'aal ut kixye re: Zakeo, kub'en chaq chi junpaat, xb'aan naq hoon tento tinkanaaq sa' laawochoch. Ut a'an kikub'e chaq chi junpaat ut koxk'ul chi sa sa' xch'ool. Naq ke'ril a'in, chixjunileb' li poyanam neke'choqoqnak chi xyeeb'al: Xo'okaq chi hilank sa' rochoch jun li winq aj maak. Toja' naq laj Zakeo kixaqliik ut kixye re li Qaawa': Chakuy inmaak, at Qaawa'. Tink'e li xyiijachil linjunkab'al reheb' li neb'a', ut wi wank junaq xwelq'a k'aru re, kaahib' wa chik xk'ihal a'an naq tinq'ajsi re. Kixye li Jesus re: Anaqwan xk'ulunk li kolb'a ib' sa' li kab'l a'in, xb'aan naq li winq a'in ralal ajwi' laj Abrahán. Xb'aan naq li K'ajolb'ej xk'ulunk chi xsik'b'al ut chi xkolb'al li b'arwan sachenaq. Raatin li Qaawa'. Jesús,